Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала, кыр шықәсатәи русуреи рзанааҭ зыҟаҵара ҳараки, Аԥсны Аҳәынҭқарраҟны абиблиотекатә усхк ашьақәгылареи аҿиареи рҟны рлагалақәеи рзы, Аԥсны Аҳәынҭқарра акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа, Аҟәа араион абиблиотекатә система ахада аиҳабы Зинаида Сабикиаԥҳа, амилаҭтә библиотека амилаҭтә литература аҟәша аиҳабы Ламзира Шьынқәырԥҳа. Иара убас амилаҭтә библиотека апериодика асектор амаҵзура аҟәша абиблиотека аусзуҩ аиҳабы Саида Лашәриаԥҳа. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба афымцамч азы акомиссиа алахәылацәа дырԥылеит. Аилацәажәараҿы иазааҭгылан ауааԥсыра афымца ахархәаразы ирықәу ауал рхыхреи, Егрытәи афымца астанциаҿы аиҭашьақәыргыларақәа рымҩаԥгареи, иара убас афымца ахархәаразы ахшәаатәқәа реизырҳаразы мҩақәас иҟоу рызҵаатәқәа. Анеистәи аилацәажәараҿы акомиссиа алахәылацәа абарҭ азҵаарақәа рзы аусурақәа рыплан аҳәынҭқарра ахада изнаргароуп. Абри атәы аалыцҳауеит атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡԥҳа. 2016 шықәса ԥхынҷкәын 15 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аоппозициатә мчрақәа рыблоки ауаажәлар аполитикатә ҭышәынтәаларазы рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, иахьа атәыла ахада Аԥсны Жәлар Реизарахь ажәалагала ҟаиҵеит атәыла аконституциатә ӡбарҭа аӡбаҩыс Сафарбеи Мқанба иалхразы. 2016 шықәса жәабран мзазы Аԥсны Ахада апарламент ахәаԥшразы инаишьҭит аоппозициатә мчрақәа идыргалаз аӡбаҩцәа ркандидатурақәа. Урҭ руаӡәык аӡбаҩыс далхын. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Иахьа Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥган аинрал-леитенант Валери Халилов игәаларшәара иазкыз арратә концерт. Аконцерт мҩаԥнагеит Александр Александров ихьӡ зху Урыстәылатәи арбџьармчқәа иртәу ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль. Араҟа инагӡан ансамбль арепертуар аҟнытә зегьы бзиа еицырбо аибашьра иалиааз ашәақәа. Ашәаҳәаҩцәа ражәақәа рыла, Валери Халилов Аԥсны даара бзиа ибон, лассы-лассы иԥшәмаԥҳәыс диманы ԥсшьара ҳәа даауан. Валери Халилов Аԥсны дыздыруаз рацәаҩуп, иара иԥсҭазаара далҵаанӡа Урыстәыла Афедерациа арратә ансамбль дирижиорс хадас дыҟан. Хара имгакәа Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп Валери Халилов игәаларшәара иазку ахәылԥаз. Урыстәыла имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ахәыҷтәы еицлабратәи супер аҟны аиааира згаз Аԥснынтәи ашәаҳәаҩ қәыԥш Валериа Адлеиԥҳа ааԥхьара лырҭеит Ҟрым имҩаԥысуа ахәыҷтәы ашәаҳәаратә еицлабра «Новая волна» лҽалалырхәырц. Уажәы лара уи аҽазыҟаҵара даҿуп. Урыстәыла имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ашәаҳәаратә еицлабратәи супер афинал аҿы аиааира згаз, ахәаԥшцәа зегь бжьы хаала изыршанхаз аԥсуа шәаҳәаҩ қәыԥш Валериа Адлеиԥҳа Урыстәыла жәлар рартист, акомпозитор Игорь Крутой ааԥхьара лиҭеит иара ихаҭа еиҿкааҩыс дызмоу ахәыҷтәы ашәаҳәаратә еицлабра «Новая волна» лҽалалырхәырц. Право на участие в финале международного конкурса молодых исполнителей популярной музыки «Детская новая волна» дано Валерии Адлейбе. 2010 шықәса раахыс Ҟрым ахәыҷтәы лагер «Артек» аҿы есышықәса имҩаԥысуеит ари жәларбжьаратәи ахәыҷтәы ашәаҳәаратә конкурс. Аӡәҭаԥсарала еилкаахеит Валериа Адлеиԥҳа «Новая волнаҿы» ажәбатәи аномер ала дшықәгылало атәы. Уаҟа иналыгӡараны иҟоу ашәа макьана имаӡоуп. Уажәтәи аамҭазы Валериа лани лареи Ҟрым иҟоуп. Уаҟа ашәаҳәаҩ қәыԥш минуҭк аамҭа мырӡкәа аицлабра аҽазыҟаҵара даҿуп. Валериа иааира ашьҭахьтәи лцәаныррақәеи уажәазы аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуеи ртәы еиҭалҳәеит Аԥсны аинформациатә маҵзура «Спутник» апресс-центр аҿы еиҿкааз ателемост ала. Валериа илҳәеит ашәаҳәаратә еицлабратәи супер аҿы аиааира анылга аҩбатәи амш аҽны Москвантәи Ҟрымҟа дышцаз, уа даннеи зегь шлыдныҳәалоз атәы. Ну да, меня тут поздравляли, фотографировались со мной, поздравляли с победой. Лара иазгәалҭеит арҭ аицлабрақәа илдырҵаз шмаҷым, ари аамҭа иалагӡан ишлырҳаз хыԥхьаӡара рацәала аҩызцәа. Я познакомилась с многими ребятами из разных стран, которые будут участвовать со мной в детской «Новой волне». Они тоже все очень талантливые, все прекрасно поют. Зегь реиҳа игәхьаабгода ҳәа апресс-конференциа иалахәыз анлазҵаа, Лера илҳәеит уи лашьа хәыҷ шиакәу. Аԥсны агәазырҳага Валериа Адлеиԥҳа ҳажәлар зегь лгәырӷьара лыцеиҩыршоит, иагьақәгәыӷуеит лаԥхьа ишьҭоу аицлабраҿы аиааира лгап ҳәа. Ашәаҳәаратә еицлабра «Новая волна» анхыркәшахалак, Валериа Аԥсныҟа даауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амобилтә еимадара А-Мобаил аҳҭнықалақь аҿы аскульптура Аҟәа аргыларазы ауааԥсыра ирыланаҳәаз аконкурс хыркәшоуп. Аинтернет ахархәагақәа рҿы имҩаԥгаз абжьыҭира иабзоураны иалкаахеит х-скульптурак равторцәа. Уажәшьҭа аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоу амонументалтә комиссиа алахәылацәа усумҭак алырхроуп. Абри атәы иазааҭгылан иахьа амобилтә еилахәыра А-Мобаил ахаҭарнакцәа имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амобилтә еимадара А-Мобаил иаԥшьнагаз аконкурс алахәхаразы аескизқәа аларҵеит 60-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Дара зегьы аскульптура Аҟәа еиуеиԥшымкәа иазнеит. Иахьазы иалкаауп хҩык авторцәа русумҭақәа. Актәи аҭыԥ ааннакылеит архитектор қәыԥш Наала Ламиаԥҳа лусумҭа, аҩбатәи Аелита Амҷԥҳа, ахԥатәи аҭыԥаҿ иҟоуп Ҭемыр Зыхәбеи Кнарик Гачани еицырзеиԥшу аусумҭа. Апресс-конференциаҿы амобилтә еимадара А-Мобаил амаркетинг азы адепартамент аиҳабы Марҭа Ҭыжәба илҳәеит ари апроект ақалақь ауааԥсыра рыбжьара азҿлымҳара ду шцәырнагаз, урҭ ргәаанагарақәагьы рыҽшеиҩыршаз. Арҭ ах-усумҭак рескизқәа нашьҭхоит аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоу амонументалтә комиссиахь. Дара еиҳа аԥыжәара зырҭо ауп Аҟәа ақалақь аҟны иазалху аҭыԥаҿ иргылахо. Уаҟа иалахәуп еицырдыруа асахьаҭыхцәа, аскульпторцәа, иара амчра аҿы аус зуа аминистрцәа, егьи зҳәаз еиԥш. Убарҭ роуп изыӡбо, иарбан усумҭоу абарҭ ахԥа рҟынтәи иргылахо. Аҭыԥ ҳалацәажәозар, Аҟәа ақалақь ахадара иалнахит хҭыԥк, иара ахадара аҿаԥхьа иҟоу апарк аҿы, аанҿасырҭа, аихамҩатәи аанҿасырҭа Гәыма, аҩбатәи аҭыԥ, ахԥатәи аҭыԥ Диоскурцәа рыԥшаҳәаҿы. Апресс-конференциа иалахәыз Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа иазгәеиҭеит, даара шгәахәара ду ас еиԥш иҟоу апроектқәа адгылара ахьроуа. Уи аҳҭнықалақь иаҭаауа асасцәа хнамхыр залшом, иҳәеит иара. Ҭемыр Зыхәба иусумҭа ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Иара иҳәоит архитектура дшацәыхароу, аха ас еиԥш аконкурс анрыларҳәа, ақалақь арԥшӡараҿы еилагала ҟалап ҳәа ихы шалаирхәыз. Апресс-конференциаҿы иҳәан иара убас Аԥсны егьырҭ ақалақьқәа рыхьӡқәа ҳарбаны аскульптурақәа рыргыларазы ажәалагала ҟалар, амобилтә еимадара А-Мобаил адгылара шыҟанаҵо. Ҳгәыӷуеит, нас, ауаа ргәы иақәшәо ҟаҳҵоит ҳәа. Ишаҳбо еиԥш, раԥхьатәи аскульптура даара иманшәалан. Уажәтәигьы ҳгәыӷуеит, нас, хусумҭак рҟынтәи руак алырхып ҳәа. Егьыс егьырҭ ақалақьқәа рҟынгьы ҵыԥхгьы иҟан ус еиԥш ажәалагалақәа, аха уи ауаажәлар рганахьала акәын. Макьана аӡәык-ҩыџьак ирҳәон, ус иааизакны макьана уи аҩыза аҳәара ҳмоуӡац. Иҳәатәуп иара убас, бжьыҭарала иалкаахаз амакетқәа хԥа рыцыԥхьаӡа ишазырхиахо архитектуратә проектқәа. Уи ацу ахарџь зегьы амобилтә еимадара А-Мобаил ахахьы ишаго. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло ауааԥсыра, уи ачымазара иахьнанагои, иалазырҵәо раанкыларази, ари апроблема иаҿагыланы ақәԥаразы ҳтәылаҿы иҟаҵатәу аусқәа ртәы иалацәажәеит аекспертцәа ажурналист Асҭанда Қьецԥҳа лдырраҭараҟны. Агәҭыха шәахәаԥшырц шәылшоит ажәабжьқәа рнаҩс. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа маҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш рҭагылазаашьа анырра анаҭоит аладамра аҭашәарантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы аҟәыҵәа. Уахынла ашьыжьиақәа леиуеит, ҽынла еилгоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Бжьаратәла аметрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит, аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, Аибӷа уахынла 11, ҽынла 17 градус. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа уахынла 9 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 11, ҽынла 17 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 15, ҽынла 24 градус. Тҟәарчал уахынла 12, ҽынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 15, ҽынла 24 градус. Гәылрыԥшь уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 16, ҽынла 25 градус. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 16, ҽынла 15 градус, Афон Ҿыц уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 16, ҽынла 25 градус, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Амш аԥхарра шәыгмыз, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.